Dober dan in dobrodošli v epizodi 12, zadnji epizodi letos, the last episode this year. Danes bomo poslušali besedila ali tekste v slovenščini in ponovili preteklik, sedanjik in prihodnik. Potem pa se bomo naučili, kako se reče Happy New Year v slovenščini in kaj Slovenci delamo za novo leto. Pa začnimo. Let's begin. Kaj ste delali včeraj, prejšnji teden, prejšnji mesec, lani? Prejšnji teden je bil zanimiv. V ponedeljek sem najprej delal, potem pa sva šla s Polono na sprehod. Veliko sva se pogovarjala in smejala. Potem sva šla na kavo in domov. V torek sem šel na izlet na Bled. Tam sem videl Blejski otok in jedel kremšnito. Zvečer sem šel na koncert. V sredo sem šel v Ljubljano. Tam sem srečal prijateljico in šla sva na lučke. V četrtek sem bral knjigo, Polona je pekla piškote, jaz pa sem skuhal večerjo. V petek sva šla s Polono v gledališče. V soboto sem pospravljal stanovanje, v nedeljo pa sem počival in gledal televizijo. Poglejmo nekaj novih besed. Let's see some new words. Zanimiv, interesting. Tam, there. Iti na sprehod, to go for a walk. Pogovarjati se, to talk. Smejati se, to laugh. Izlet, a trip. Iti na lučke. That is a special expression for when you go to see Christmas lights in the city, drink kuhano vino, mulled wine, and visit the Christmas market. Peči, pekla, to bake. Piškoti, cookies. Gledališče, theater. Pospravljati, to tidy. Kaj pa danes? Kaj delate danes? Danes je super dan. Zjutraj sem vstal, jedel kosmiče in pil kavo. Potem sem kolesaril in šel na obisk. Zdaj grem v trgovino, ker potrebujem hrano za kosilo. Popoldne grem v Trst. Tam se bom dobil s prijateljem, zvečer pa grem na pico s Polono. Spat bom šel verjetno pozno. Poglejmo nove besede v tem besedilu. Kosmiči, cereal. Obisk, a visit. Trst, Trieste. Verjetno, probably. Pozno, late. In kaj boste delali jutri, čez en teden, čez en mesec, naslednje leto? Jaz bom naslednji teden pripravil vse za novoletno zabavo. Letos sva jaz in Polona povabila nekaj prijateljev in skupaj se bomo zabavali. V ponedeljek bom šel v trgovino in kupil hrano in pijačo. V torek bova s Polono pospravila stanovanje. Pospravila bova kuhinjo in kopalnico. In pomila bova okna. V sredo pa pridejo prijatelji
in skupaj bomo čakali novo leto. Upam, da se bomo veliko pogovarjali, smejali, jedli in pili. In katere nove besede so tukaj? And which new words are here? Poglejmo, let's see. Pripraviti, to prepare. Vse, everything. Novoletna zabava, New Year party. Letos, this year. Povabiti, to invite. Nekaj, some. Skupaj, together. Zabavati se, to have fun. Pomiti okna, to clean windows. Čakati, to wait. Upam da, I hope that. Želite vedeti, kako v Sloveniji praznujemo novo leto? Do you want to know how we celebrate New Year in Slovenija? Poslušajmo. Ponavadi imamo 31. decembra zabavo doma in skupaj jemo večerjo. Poslušamo glasbo, plešemo in se zabavamo. Nekateri grejo na novoletni koncert in se zabavajo tam. To se imenuje silvestrovanje. Ob polnoči so v mestih ognjemeti in takrat si ljudje voščijo srečno novo leto in se objamejo. Takrat se posluša tudi pesem Silvestrski poljub. Včasih si nekateri napišejo novoletne zaobljube, kot na primer bolj zdravo življenje, več telovadbe in podobno. 1. januar je ponavadi miren dan. Ljudje počivajo, so doma z družino. Nekateri pa grejo na sprehod ali na izlet. Nekateri se tudi kopajo v morju ali v jezeru. Nove besede? New words? Poglejmo. Nekateri, some people. Ognjemet, firework. Voščiti si, to wish. Srečno novo leto, Happy New Year. Objeti se, to hug. Pesem, a song. Poljub, a kiss. Novoletne zaobljube, New Year resolutions. Zdravo življenje, healthy life. Telovadba, workout. Miren, calm. Kopati se, to bathe. Morje, sea. Jezero, a lake. To je to za letos. Lepo se imejte in upam, da se vidimo naslednje leto. Se vidimo!